Kardom nili Samson teron lapen pineng we talk show on 6 idul ingdeng haroi sirat trok kebra trok si ki chokalong uthot pineng we akhai sir jai kathar retired IAS officer nangli studio long kebang apot nangli funding at long pending lo Kardom lapen do telang sir kleng sir put isu alang li ke difu government college pen si nang represent lo nang lo nangli funding at long pending lo lapen kijut si akhai sir depend rong pi alang li ke APHLC office secretary nangli fundament ninga long pending lo la sinona poda do lo posi non dam thu phit po ke cheng si nilitum pineng we a solong ka che than ka chimong kang tung ke la hen lo admission aputha difu government college lage karbi tuma che thia bong karbi la pen inglong aso akhe tum phan an ke toklang adim ke kachali adim ke dakhan lo government college ke lasi ningkan kep bagdo kailo la poson ka chipla lam ki aprang ke la poson lam ki avis tamen non bang ke la ningkan kep angbong la poson alam ki do ko keti kaita admission apodo puludang te jasimet karbi atum bang warsai long nundi ang tanmen ke bang tum ki chi atum si admission ta long lasi kidamtang achuneng bang ke 5% pen inglong aso tum han ke STH atum han ke 5% vet TBP admission a quota posipulo 5% vet lasi la bangso 5% karbi atom phan reservation ki BP ke konada allo pen lo la pen ilitum la karbyang long ke met hanga dim lo ke met hang si chelong nang po la pen 6 schedule pen ta 100% itum si inglong khedum si long nang po sita kopia po si pinya ni la sonang chiplang de la pen aning kan rang da la bangso alam ki bang ke permanent solution ave ke patep la pen ke pa jul la si lo ke chali ari so hi jana tum bang kisung phonang olo la pen la song bo than ba tum sita me la poson aning kang samse do ko asi la so puthak si non ni just met la bang so alam karju pon kang tung ke sar phan lo la pen adun thu ni li kleng sar polong se dam te po ke cheng si bang ke sar phan se ni arju pola 5% a lo bang ke konda pen si ke bang ma la lo sar nili Kardom kado efan nili kacinia tengke la pen nili tum ninje olo la pen aron la record ke dua tengke nang litum jong he le litum APHLC tum 60 alam si ninje wara titi pop len jong he le ninje sita alam ke le dam ke la thak thak athema ilitum karbiang long ke 6 schedule apu thaksi kangni la pen 6 schedule along pulo paragraph 20 along la ke tribal area pulo la ke la pen ke 6 schedule ke constitution pulo det asu ki kim aron la si det asu karbia ang long ke det asu lo det asu kim det la bangsa aron pen si la so aron pen ke akithemu aron ke akaprik ke ave la constitution hello ke the det ang bong ke the nei aron lo la pen karbiang long ang bong ke the nei aron ke schedule hello la para ke the ke ave la si la 5% puke la ke 6 schedule ka pi phuk si la ke claim lo ilitum aphan niligama tha hala principal ake hai atum anke bang halatum ating ke akur kang tui pu si che krong lo pojo la pen ke karbiatum phan ke bang puhur lo ha arhipat along ta tok lo latung ke okora pulo jo lo ta okora pulo te lo ta thek the thang da thek the atum man se okora pulo he chini ne lai hoi tum han se okora pulo la pen Indian army ta ilitum han ka chini ne ta akele thu pik pulo la potsi alang litum aning ke hanga teng thang bak big claim thaparet ke claim thaparet ta ilitum council do education IEM do higher education IEM ta do lower education IEM ta do CEM ta do lang education secretary ta do lang principal secretary ta do lang alang litum ahukum ave pin ke la principal difu college a principal aning ke hanga teng pen ke claim un e athema difu college a principal le CEM a par ke themuna kali la pen difu college a principal le EM education
education IEM apar ke themu nak kali la pen di fu college a principal le principal secretary apar la pen education na secretary apar ke themu nak kali la pot ili tum ka chini ke la hello la inglong suatum fan 5% an pichot puke la ke CMC au order ke pilo la ke la pen CM au order dete la principal secretary la ke claim on it la pot ili tum karjukang tum ke ili tum a CEM apan la pen education a EM apan la pen education a secretary apan la pen ke principal secretary apan ili tum karju nang jige alang litum pan hello da si non ili tum karju alang litum kopia law pensi la ke claim lo kopia law pensi inglong asu student atom pan karbia student atom pan our sai pipedet nang ji po alang litum ko nat pen a law pensi ke claim ilo alang litum nang che thak thek nang ji la pen KSA atom semet ke KSA atom a duty lo la ke karju nang i ke tok pensi arju nang i la pe ke tok pen la ke alam hangju chot kali hangju pen ta claim nang po tema demonstration ta claim nang po seta ke tok pen claim nang ji aku jong si la CM EM atum la pen ke principal secretary pen secretary education tum jong si thang da che thak tek the pulo tang te alang litum che krong nang ni tum thang ta ning joy no tum lu pu se alang litum che krong nang ko kalima kalang alam a hok alam lo la pen ilitum case ta claim nang ji tema setak ilitum karbiang long itum CM EM do kok MP MLA do kok anta sik schedule ka implement ji ta hai he si ilitum high court district judge along ke dam thunang set pu ke la ke terak tu me mi alam lo la ke alang litum ke claim nang do kok lo ke rat asuta alang litum panja kong PS lo ke vote ki pi pensi ja kong PS lo ante ko PC alang litum la ka phere bom lang ma ba ka chini ne bom lang ma ba okora pe po si okora bom lang ma apula ya la pen okora chot anta kali ya chiklo jon ba ka prang bang murkho pota pula ante ko PC murkho ason ke do clip bom lang ma la pula ya ilitum ke punang ko hi ke la si ladak lang nam pulo tang te itu ma jadson punon sistem constitution aten ke itu ma singlong so masang pilap lo lage 100% itu 100% si inglong asosi dag lo por helong chot nai kana la si jong sa ahin do te bang atum banan nang papor he dun na ili tu minglong aso pan admission chik pi lap si doin te ahin doin te lapan si pinang ji cuma meghaloi ke lapu ke nonta meghaloi ke halo dakke hedi college chot kali university long ta hataka nehu long ta lapu ke cuma ngatum phan meghaloi student dom phan meghaloi hill tribe dom phan tang de apisi akapre hill tribe dom phan thada ke pikente akero pilo sara sinon dam thu pit wok leng sar puti solong athialang ke difu government college men si pining widang chitong lo la si tiso sango difu government college ke karbi akhe tum jasemet lo ke charlie adim ke ladakan ancholo memuchota tapen warsai kiduk der arara tum hanta me dakhelo ni bita horsi ladak se charlie lo dakmen si ke tanglo graduation ke lasi difu government college along jong si karbi mate inglong aso phan admission ki pipe pulo tangte la ke inglong aso ache thia bong ke ro da sonsi mande lasi laso puthang nang le pilo puji admission kelong lia puthak la so admission kelong lia puthak bangke isi bangke ning da duklo he ning duk piklo kar biang long to namas council do kopen mare 60 pen ni tum do kop apita me piniani tame la bangso arona bang pang tang thek the joini si non on tame la bangso kisung bang chi chak nang bom athe isi la nam no pro tang de bangke ni tuma phan bang akhai ki ni tum hon kai ki ta bidikang ni menang ke claim nang ke dong si ji ta poson namati non da lang dam no nang ini tum difu government college principal and dirap ko masarma ma
alang ni ge ni tuma phan kai ki dan ge biar thibi phan ke dam tang ana ning kan ta mi la pusong sen klem bom aning kan wang la judum i aning kan wang la chi song na la sila sono puludang de logo chari to bang ge pinang ana bang ge non ge aning hang hi la dak ke bang li bang to pik lo along ga prek mane lam ki lam phong do pik la so koles lo kai ki sitami la si la so puthak bang ge ni tum non la ini tum chi song pi de nang po bang lo non bang ge la isi kadu go ve kar bing long ara do an se di chi song pi de ra mo ki bang gi la ani pen bang la puson aning kan bang tami protest la puson ka chi song bang ge ni tum pa ve de nang po a thelang li ge si ye pini pinang mati bamuna khai ni tum phan ge sar da pu ge ro kai ki tami nang ge beer thi bia phaning long so phan ki ini tum phan ge la mo pe nang ni pulo mate di 5% met pu ini tum phan ge la 5% pe se ani kan bang tami nang rai pi lo non su tami la si non ini tum pini tami la dak di fu gop kole salong pinang na ham phang song ke si pen chang lo ka pe to ta dolo la pen ni mata me che tong dun la si hola dak pini tami alang lia abang abik de lo la mane pini janmastami bani pini mahdi memorandum pi dong de lo la si pinang na dak bang pharo phone do lo chari ari so yang na TDC first semester la arts science commerce la pen first year la indian krisi ka chari to mahdi la tuman tami dulu la si pina ke wangi ya bang ke alang li tuman tami isi pachi di dun le a guardian no manda pachi wanang ji la pen isi ko pilo ho la ame thang dum nang chi dunang po a hok lo non ini tum ki puru ni po bang ke la bang ke chok chi lo mati la ke ini tum la soro nong hi wan bom pro tang de karbia khai karbiang long bang ke bir thu ko la se sar la dar bang asap so ke paklar dai phase chuning rilo mo pen ni linang kar ju bang isi do thulang la bang nang li ko clear bi thunang la athe 5% admission ki pike andar wat lo ko na lo ben si la 5% ili tuma khai fan admission ai pilo number 1 la pen number 2 lo teng bulote koma lo responsibility la so sa ki claim nei to non isila nam nan social organization student organization tum ke chesong bom lo de dharna dolo rally da dopo la pen la son si do bom lo hunger strike ta dolo chuche jun je pen ta seta lo teng pen social organization student organization atumta ko anlo a role la bang so put ke play unji la pen ko an si la tum alang tum che songun po de la si lo teng polo tang te elected atum si ke claim vek nahi ge a ugido la si la so puta nang li patlar tum chota sa la da moheta pulo elected atum CM EM atum la pen MLA MP alam tan mon het ne li pulo la pen minister ta dolo elito minister ta do MP ta do alang li tum ke claim vek nang ya tum lo la alang li tum la 6 schedule ke do ko opotsi alang li tum reserve constituency along alang li tum election ke thur dun long la la pen reserve opotsi alang li tum ke high la a constituency reserve opotsi la pen ke council mata 6 schedule opotsi council ke dolo la opotsi alang li tum ke 6 schedule chipur flut titinang po la da tribal area po sige pu konat no nitum the reservation law jong si silam nanji ante nitum council tum si silam nanji non silam lelang nitum mane nitum silam le athema lake kasilam nanji al akam davidet lo ye lake tribal dum si reserve lo for example constitution of india di india constitution halada ke india phansi puang reserve lo puge pupilo athima india phansi india so phansi lage ka reserve lo ke la son thak si 6 schedule area ke tribal area pulo tribal phansi reserve lo ke hada ke kipu nang ya kam da velo ke tok nang ya kam da velo 6 schedule lo la pen la non neli ka chini ke neli kamatha ka chini ke la ke 5% ke en ke hang a log da ve lage 6 schedule lo ke son a log a ve pin da ke alang li puno da ige ala puno alang li puji mene hala Assam schedule tribe reservation act 1978 hadi hala pensika selam puji mene seta hala ke 6 schedule ar lo ke la ke applicable kali hala ke athema la reservation act ke la ke state sika selam a law la ke state sika selam a law la te contradictory to 6 schedule la bang ke 6 schedule ke
100% si for tribal pulo halada ke hill tribe fan ke 5% ke lage hill tribe fan pulo halage plain area fan halage inglong area six schedule area fan kali plain area ta cockroachar fan kali lage cockroachar ke six schedule ke ante BTAD fan kali lage BTC area fan kali lage lag aku lage state si keselam Allah state keselam Allah ke constitution athak ke arkan un lage chethan ling sita lage Epen state ek atum ajala rule selam setame council atum special modification donanji epen lage non bangke ladak tumga chini na nai bangke modification da uni de jila uni la bangke ade mahala tribal fan puan alam doko lage halake lage modified uni la pen council atum hedi Allah ka silam uni lage Athima 100% pusi latum afan put angkok lage aja ka tum puji mene hai equality puji India so equality hadi article 14 right to equality puji mene di Allah ma bangke lata aku ili tunge kachini tu thelelo right to equality ka pedojia phansi tribal area po declare ilo pupit ili tum phanyong sila tribal area po nang declare pipite India ang bong itong equal ke kai tai tunge undun de lo lagay halaka India ang bong ta ili tum equality ke dodun ji aphanse ili tum phan six schedule ka selam lo right to equality po amat six schedule arlosi bang atuman tanang dodun tu nang ji pulo te lage six schedule ta akam si ave tu det pole lage lage la hello tineli puverteti la six schedule ke constitution hadi la chini peme nange aku constitution puke copy lo la bang de chini nange constitution article pi ne bang chini mene seta constitution pu copy lo la bang ka chini nang ya bang se akam ke thi constitution pu kala ke debt kikim arot yo la hello ke chini peme nange la si la bang so constitution aso constitution pensi ilitum a debt aso kim debt lo ilitum aphan hala India puan ke thi bang puan advance lo hala tum bang puan ke plan lo hala tum along ilitum da modernity ke equality do itu arludun unji mene po fancy ilitum mana na selam lo illa dak Karbiang lo equality nang ji pura bamun to bada pedo nang itum ke 5% nan tamilu pulo te lage lam jong lage 6 schedule la porsi 6 schedule ka chini ange pu o ta henoda ange bupite pulo yo bang arhipar long tala si okora punang pu ilu la si ciklo jong ni afranta bang hala social media da murkho hona pu ilo la si ili tu murkho ke det nang ji la pu yo la lo sara si la langam lo pulo tangte tasu alam chap kachini nia joini lo ka non ki dukan biang long to mas council arenge theitum he la arenge the kali lo non ke sa to man ta la 6 schedule si chi opon krai nai hala principal phandri kleng nai nang tha sa ko na ba lopen lo nang selam da ke tok te jo pu si alang litung ki pudam nangi neli la non ili Karbiang long along lo ka Charlie aputhak la dak justemet dipu government college along ke ani kanmang thak se alam ki nang klang lo admission dada isilang nam nang ili tum Karbiang long la West Karbiang long East Karbiang long ke dipu government college of Hansi Choton prong nang kok kala alam thi ko pia polo la dak ili tum lang nam nang college asu asa dopi Karbiang long bong hamren along Waisong college pudo Rangsina college pudo kam long do Kopli college pudo lapen Rukasen college do Thongnokbi college do lapu Eastern Karbiang long college pudo halapu Santipur de thor malom tadula Santipur college la sonsi sitami hal higher college itum do pusitami do jong ason kala langnam tha haladak Waisong college ka amensi college puchalo hada thang our side ke Charlie so namu namasi ave haladak jongsi college mesen do pasante itum ladak chotondun prong predata chogi polo nong ladak chotondun prong lo as non la difu government college a principal
chok cepik lo lata sialam lah hai sitame itum karbi yang long sora student atum ban la ke do ana college along khala dak anda awar sai bangge mesen san posante khala dak long ta charli long je polo ke la kaduk kawe akisung ke boy ke do inang kokta itu methang la education ai em atum khala tum kache lang le polo la pen cm amata lo jongsi karbiang long jing thur olo pole itum arniwan chipindak iji pulo tante la jasme tim karbiang long putung ke karbiang long developing lo pose kaita chipuer lo kadi la chipuer ang bong pen ke karbio so ma ke non ke college os gidun os school gidun class 1 class 2 pen chenglok class 5 class 6 atunta mithang din charli long lesi nogong morigong kai kita bang hem ki biduna Dasi Ladakh mang itum ka chini nai gela hello nem nili mo pen heta pulo Difu government college ke lake ache thia bong karya khe to man ke Ladakh hello center lo la pen Ladakh yang bong lo pupu ben sita de la si Ladakh la puson atomon lang no ke pawan ke pini state atom da pina bidi lang no lage state atum bongo sena atum la pen la akur kang tui puka che krong atum lai hui atum bidi lang no do lo lage la ne li pulang sa so phinang li puthuno non ilitum ao sumar jasemet inglong so loka charlie tuma phan Ladakh akisum ke boy alam ki padu root ver po la tuma phan ha plain district lopa charlie dun rong po la tuma phan aphu kate war thi phan pose jongdam nang ko la pen alam ta hok lo la pen ilitum tirthe ke just itame foundation mane hedi ki kim ke itum education true education de kala tok lang la ni pulote tirthe ke kang ting lo la si tok lang anat ki ilituma the phan aphi ki war chorja phan pa phi hubja phan si kabor ilo athe tok lang la ve pute ko pulo itum la so civil service longta ke kache pa jog ji blote la non ke do bom education ai ye matu cm matum ke hala state along education minister phan la so lam complain nang poke la da ke people si tum 5% nang pi 6 schedule area long people si schedule tribe tum 5% lo polam thike ke to penal lo pali se arjunam po education minister phan kalang lo arju ai ne malatu la pen isi ke momen pulo emetha council along si autonomous council budang de loke ni emetha council do ko kanta halada IEM CM atum state long MLA MP atum ta jong se ningje thu ha he pulo ta di thera me alam lo lage thera ke tan lo lage ituma MLA MP tum CMEM tum ningje hai hele hala wrong arikong dagran pini jang prot rak prot tum lega ningje hai lang ma di la si non ilitum matha la dak karbiang lo papor hilong le det na puyo o somar tum dak papor hilong le det na o karjang di somar tum anha hojai lamding longka nogao Jagirut lason Guwahati lason papor hidun baranang o karjang an ke karbio karjang teman ke halabang akhe ke ciari so tumpen aning pache dog dunanang labuyo ang hala ke cia tumbang ili tum o karjang tumpen pache lang pache pangri ra angke longli nang pache nam dunanang po pansi la ke claim lo RSS tum bongo sena tum la pen la akur kang tui po che krong atu akur ta ing tui te thang ba be mi samasi la ke kala tum ta try puchot ke la kitab do le ho ne arnisia ta pe klang lo arnisia ta la support pe klang lo la salam la tum ta Ladakh ili tum si ka chini ne po se akur kang tui pu ke pu akur le kang tui krai lang ma la tum ta la pule pulote itum si ing tui thu mu chot lo la si Ladakh lang tha he ho dak do ho men long sung krung i men ho pu pran na tu si do o la ka yo Ladakh Nelia ko peklang supu lada akur lekang tu yelang ma yo Brahmin tribe pugetok duke lada lage lai hui kitab ke lage anthropology kitab lo lage
science pen ke kiri pe misi ke claim apot lo lage Brahmin ta isia tribe putang dat lo mati karbi po son chot anat mate lang lu po son ason chot anat je la pen ke do lang he lu mo bang nangi putok pu mata tu de jimene he kita lage kitab pen sili tingi pula kitab amenda lage mati jo do lang mati lang tha he munit tum he la le por hi tha lang prui tha hu mana ki pu kitab ke lang ke puak pong sunang ni la si lalu alam bangge la si non ilitum APHLC pen ilitum ning ke hangke alang litum KAC ta non kalendar te selam legi body Karbi Anglong Autonomous Council la posin la so kalendar long hamren along ekdom ingjang bot koles a building peklang bek nangji halak arloso koles girls college la pen boys college di la hostel pen ingjang bot hala be itu ma Karbi Anglong Autonomous Council a kalendar long peklang kek nangji alang litum jongsi alang litum apon tanti purante alang litum Karbi akhe Inglong so phan dong Ching hot te men ching hot pulo tang te dal non ga me tha tum ta chi wangi ga a phiram itu ga ji song long de hamren si pulo hamren ke district headquarters lo ke di lage nedim kali he neli ke hamren na thu munit lo tema setan neli popot kali lo halada rechu ta pusi do kan de Karbi rechu ta poha halapu nang peklang ingjang bot boys hostel boys college lapen boys girls college lapen girls hostel peklang thahe hada tikup bete mir peme dei peklang tha paklang thai kali no na bangke waisong college haram jo sibidam ko alam mangge education ai hin mangge ini tum autonomous council pe kelang bang pang chimche pizza si tum non kachini nam nai bang kala hello tum education lo pang kreve na ne athe la dak pan si tum akhe mek ke wang ji adim lo lage tasi tum kang poi pe dia phan la mek ke wang pe tum kaching yok tum thek pe me phan awar sa pivek nei lage ako right to education act ta dolo ke di dolo la sila ha teng pa implement tum pe me na quality education pu hangjo titikan te kala la do puta la penili si la aku kachuning ridun thuji pukang tunga bang la han lo non kachuning ridun hesa ini tum mi thang lo chari ra pedari su yang tum hanan ini tum kai ki ama se tame ini tum han la mi thang long mat ini tum kai ki tame 100% bang long vek nang ipulo bon se tame ini tum aka prek ang tanong ini tum kachari tame aning hang bang do pro tang te ini tum la ta ini tum mane ka por hi bang mane kachari bang ini tum kapang kre ke chokchi are competitive fan mang lo ni pro tang te ini tum kachari bang ta kapasi ke nang so asi pinang na tum ke bang pola da di fugop kulas long hesa bang po metric pass pen bang lo pro tang te lang tum metric pass ke pen 70 60 ma 80 la puson pro tang te 34 30 35 la puson asi pinang na bang lo pro tang te ki ju la puson pe hedi ni thang long report puta la son da ko asi la reservation ta che khang ji la pen ini tum aka prek along kachari ake mang yong si do pro tang te ni tum akang tu mani ininga bangge tum kachari ada ang se kang tu ni phan tang da mang ba nang ji bang kre bang chok chi bo bang lalu pulutan de kali pulutan de tum phang ang se nang dong se sidat pono mon so admission apor pulutan te la sila tan ni nang kachuning ri na bang ke nang so non ke bang ji langani ban bang ke non li tum yong si admission long lab lo pulutan te la bang am se kapor hi na nan se ang song kang pi dun te ge phan mane kachari pige phan si chuning ri don ni tam to non ako indeng hini dam thu philo nang la point number 2 bang la lo ilitum la so border alam kia bang aningkan bang ta ilitum du la si jasemet itum kit hegam long la pen ilitum aphan paper media long ta jasemet Nagaland border pen Meghalaya border la hini bang ke itum kai ta juduni pleng ni alam kia bang la sila ta la lo la pen ilitum ihina lang nam lo pulo tang te hojai lo nogao lo langkai jan la puna lo la pen ihina lang nam lo pulo te golaga sita
lapu la hini lapu nogao lapen hojai lapen lapu na golaghat na bangke golaghat jorhar na bangke tu medi ho dipjo jeti lakai ta border issue nang le lopola tang ten Nagaland border jasemet Lahorijan bui puna ta Bokajan sub division ata di Lahorijan asai lapen lapu na Meghalaya lasi Ladakh bang ni lisi karju gangtung mate kachini gangtung bang lah hello laso aboard border issue bang kupia posi nonanda entire district boundary ta already doyar lo map ta doyar lo ili tumalong map ta do pupu bhan sidame lasi Ladakh kopia posi sonalam kinang doko lasi ani si head NC la CM ke di mahasao ACM ke bang border nang visit alo sita Karbi Anglong border sin na visit bo. Oh, Karbi Anglong border sin na visit. Sita kopia pod lo Karbi Anglong autonomous council ki theki ding tu EMCM MP MLA atum lapen Ladakh secretary joint secretary atum da dolo revenue department atum da dolo ARO atum da dolo kopia posang atum insam dun clip lo insam dun ri lo lasi point 1 bang ke nili karjugang tung bang la hello border ki do Karbi atum Karbi arar tong kichok chima point 1 lapen point 2 la hello political leader atum tong vote bank aphan alangli ang hoy kachirai verji ke hai verji aphan si keche ke bi atum aphan sa me hala border long bitur hitilo point 3 bangala hello mate Assam state government tum tong ili tum aphan la poson bidilang no nangke claim pen nang pacar boi phan si lason ke claim lapen point 4 bang la hello mate Nagaland state government atum tong kichok chema lapen ki padusi la hello mate nang chiklang dundi de bidi kang lim pe nang chiklang dundi atum komane abang photum sila long le paper beha ke claim joy pen la poson kacho jorma la bang sinon iltum kachini kang tungsa number 1 la hello number 1 bang la hello border ki do akar biara atum da kechok che dokok ma pine negligence dokok ma de mane council atum tang hadak development pidam thekhi dia ma school kim pidam thekhi dia ma border pilar idam de dia pot ma made ason warsai pipe dia ma la puson si bang koson si na encroachers atum hadak do olo la bang non ge First thing ke chengsi ke lalo 1951 malom border ke phar et la hala bang suhut amar la phar det pen amar Karbi Anglong asor a border alang litum a hoy a hima alang litum chitik pe me medet ilitum district council hala bang suhut district council tu ठीक डेट लो तेनी डेट ला पान दो क्लिप ला को जे लांग ले डेट ला हेलो आफ्रांग हुत कार्बी आतुम डिमापुर अरलो ता दो ओपट दासी डिमापुर अरलो ता चिरी फारोहिनी कार्बी आतुम फान रिजर्व दो आफ्रांग हुत डिमापुर टाउन अरलो अमसी कार्बी आतुम फान तो हला बंके अमत कार्बी आतुम हलाता चिबी दुन थेखे दे चिरिम दुन थेखे दे ची जॉर टिकंग लप aman nangkat ruk lapu bangle naga dumle nange plum thu takali lata enne si nange ka lapu ye kaselet abinong la tribal quality padi la kopini tauna ke thi nang do dang lu te hadak do thek nang ke ka ha habit anu ka chepatu lu chu ena thai ve thing chu ena thai ve pupo la puthang bu la ke joy tiki ke pin pen hum lock abos tu si kaita chu river la pen pot si ilitum la tribalism ke the thu ong pot la tribal thu ong pot la pu la si eson ke la lo la pen eson ke mo pen pulo itum council tum border se selam thekte la pen non si bangen ni litara chini ke la ilitum karbiatum ang bong ta long liga cho joratum aning hang pik long liga cho jor aning hang pik lage hala kher mohol pupine nia na thu anta karbiatum long le cho jor pik la pu ning hok talo la pen long liga cho jor long le aquali value chini ne padi long le adora bang chini setala long le ador pulwa dia pu je ho
long leador bang chini seta la so value pula Engraji pengbu Assamese peng mulya pula itum bange দাম তো জানে কিন্তু মূল্যটো না জানে লপু এটো বাং আসামিজ বাং আরলেং আলাম পেন মূল্য প বাং ভ্যালু প বাং এটুম আবেদে আলাম থে বাং কপিল নেই পুরাম প মানে বিকক লতে লা এন বম লতে লা পেন লং টু বম ইলাং ko ano ma ke long to la dak pen si long to o ilang la so lam bang etum chini ne det la punya jordan la batai si lak isi ni long po la so lam bang ne itu ga chini ke la dokok le te ko ana lak si long ilang la pen la bang etum chini ne la pen la lo la basi la pen di sia bang ke ni liama tha non ke la bongo senatum just met bongo senatum la pen Assam government isia a group atum do isia agency atum do latum la tribal tum bong pachi bohong ver nangi pachi bohong ver nangi anke non ke tribal atum Karbianglong 55% vet lo bang pharong bong pen phokebra phovet lo la pot la je ilitum yong si che bohong ver lote anke hala general atum a vote pensi MLA MP MAC atum anta election high chot titipo anke hala tum si political aja kong hala tum long si do kokpo anke ilitum hala tum man si chiki prong nang kokpo la pa hala tum ilitum pan jata nang vi unpo la son nang PV un det ji pan si ilitum pan kapache lang pet ji akam ke asap taning dok de lo pache lang pet ver long lik la pu je pache lang long lik pache lang pet long lik la pu kapache bohong ver dia pansi litom han nangetik la chini lo la thema jong si la kali puante golagala na tuta kilometer ingkoi nang NF lo Karbianglong seta itunge Assamese penge pipo chu bohong he de dante itu malong li nang kiat lo pu pipot pu pede la pen jokhola bondha na tuta Kajironga na tuta bang Nogong district asor nang NF lo kilometer ko an lo ne ar lo nang lut seta itum hapu asor ta che bohong hedet ke di itum dak asong atum ta hadat dam ra che bohong dam de lang dam de ke di la si athema ilitum ke hala ar lo alam thadam de pojo hala bang atum le nang pache bohong hite itung che bohong ta thek the la puyo bang atum le aning nang pithi thete itung ke ning ta thi thek the la puyo ka che plang tho bang an ele okora po nang pu pedet po mati la si la an chot che long Kondolia na tuta Kondoli Nogong district Kondolia na tuta lo la pen ke pu langkai jana na tuta lo la pen dak lam ding ta lo lam ding kang ararong kadu vianda bang nang en lap lo non anta seta tum asong atum ta aning thi thek thek ke din non anta aning kang ke det ke din non anta aning ta kang da he po bang ka phiri thu aning ke kang ta la pu kang thu det dat na po si ke berbor i la po ason aning ta la pu son yo ke plang thu la si an ke non ne tum lang tha he di Aadhaar card silam lo bang atu lang bor lang peras or Aadhaar card silam lo anke hala Aadhaar card along ta Hojai district musi kita anke ili tu asong atu manta aning kang ke kelam non anta lapu bang ke lapu le naga tu po sane Hojai yong si naga tu po sane aning kang et pu bacumang tu po sane aning kang et pu seta lapu mo bongali sai si ke di amase aning kang ta hai he lapu yo ke kang ji ke li lo la ke thep thu ong lo lapu son se ke je plang thu la la se akero pilosar la border isu mangke la se ini tum matha pame nei student organization la pen social organization atum ans tame la ke critical issue lo ni sir so pena jok hem rit me gachi kai ka do ka ve la sona issue bang tek wang ka tek la ke state government ma policy ta tek la pen mo pen pulo la chepat tu joy pen anung pen ke claim ta batum do pig non arjulong lo penangan la pen isia bang ke la
Mondol office atumta IRO atumta kabisi dam dilo sampai pakai council pen kita dam dilo. Mondol tu na duty lo ke lage. Kalang. Teglong lok pen alang li tu mondol tu jong si komadi karbia long le nang ni lun lo banang pan lo pala tante ARO pan report pi serat ninge mondol tu madi lot mondol pudo mondol lot mondol la pen kanon gu pudo ke di alang li tu ma duty lo lake. Angin non ke al duty ke la ya dengar aku ka chojor dun tu tak claim dun tu put arju tu long. Potana selam pinai ma back that pen. Oh la puso. Ka channel po. Oi. Angin lagi kiri puka calak pusi aku ci putule la puja. Non malom long le alam ki topik. Border along kali la border along ke tum inglong so yan se bohong lo char bolo se tame la puar lo abang la horizon National Highway 39 na rai abang ke aju si la angtan pen ke che so tum hem nang chikim aju mas nang kim ara se atumi dik heta ala don thoma hem ge rong ara ta tum si ki freedom lo Konadim ha la pula horizon Border Nagaland border bordaran ta lilang lagi la pu karbiang long ar lo ula oi la hala dage freedom hai le hai sita dak omola poti be thik free hai he jonta di omola poti be ni da bang tum cheraet kemati di lai hu ge long le ga lidat lo mante lah hello yo Erickson drive nang po. Sila tu municipal pen po nang balang litum ba. Hauragat beti bang cheraet lo. Ka cheraet penoposi Hauragat municipality ta bang tu cerai tip lo bongali tu. Bokajan da bongali tu cerai tip lo. Bokajan karpi nut pet hada ke dodun. Lason dai silo long le na cheraet penoposi. awak ke awi Dela ahem tu freedom hai lo ma. Ya lagi ili tum dak kacini nang dia bang ke aron pen itum kaceklem ke lagi bang pan ke lang silat kali number 1 Kali communal kali lo lagi athe aron itum pan already permission nang piala constitution ateng bang situm ceklem mo itum pan nang pialo lasila so teng pen kaciot thip haya bang ke la tia ki chok lo la pen ciot ha he pulo tang te lagi amek yang bang pulo lasi amek yang bang pu la council atum amek jang bom lang pulang te amek perang pen amek thanga sai ceklem nang pu alang litum ta lalu lasi non apor dolo pot non dam tu phinan atumi dekha dalam no lake non west karbiang long nat bangke gang hudupi kusipu lasi kopine komane ke klem bang duma bodala tama thamemi kalan lapuson kang hu bado po moinor bak pine pina polote hedi ho lam kiri hedi ho hala ke chiatum lapuson du lasi laso phuta nang lige la poso lo posesa la poson kang hupen ko pilo bidi dola la so kang hu la pen phangkudong pole lo nonta phangkudong arni si het ke elong arong bang deuri tiniali malong ihi anatu ajo munitum ton lo hai hi anatu ke bang hem sina nang free nang rod wang bagi la po an la erong petang bok manta son anta hai la si Munit tum non amek jang tek la pol lo aje plan la si nilitum tu vi heta la salam ningje lo ke tong lo kado ye panda warning lo arong anta west ana tu chot kali east ana tu invite lang mathada memi hala la kang thilang so case hut di kang kilang so kes hu da bangke phangkudong ke ne po bangke la ke pu east ana tu si jasemet ke jeplang angin non bange west ana tu lok se jeplang andel la ta command ne a group tum du pu ilima thamimi munit tum phan ili tum phan kapi duk ya phan la pen ke non sok ke ro ka por nange lepo mane non sok ka chelang I ka che hon nang ya por lo rit beti la ka rit beti so pachi hon dam long le det japan ahem papi duet ahem pachi lang turong so pachi hon long le der ma sok ing nar papi chuet la ben ka ha sok pin deta pachong hu thuet la poson ke claim japan si la so phangkudong la pen ke kang hu ka pin chong pusin ni limata la si muni ta tum non arong ta ton pe mi nang ji arong sita ton pe mi nang ji ar nikang sam pen ha juan Munit don la son ka chong hu la pen phangkudong ke long lo te la ke nep nangji ar dep tametema seta pithi nang ni la pen
akeng ari pacing lok nang ni lake Asim ladak pen ni isi nang pan card lang tengah lah lasan nang komisioner tak klaim tak bang full oposi ladak non ilitum kar biara tum kopuson akeng kam si cejornang poma nili kamat ha teng pulotang te mo pini la songbong lam kidoko pulotang te tum kasik sak dokoi lasi deputy komisioner fan la poson lam memorandum ipida makinang soduma lake ilitum along rielong la poson kang huben cenglok la thana ko pinelong petition ki pidam la sona kenang doma VDP po hedi Village Defense Party po han lake government pen da councillor atum along si a commandant doke Village Defense Party a commandant doke di Home Guard a commandant doke Civil Defense a commandant doke da la po la Civil Defense pen si alang litum torch la pen chin pin neta pon nangji la pen police tum si paperon nangji police tum osia long dam si lai hui a torch pe ni information ki pidam vek nai bodi kali information chot kali lo torch pe ni pg la ke clan ke ton long dia phat la puyo ke ton dia phan ason do olang nu deng pi neta pi ar po la son alang litum ado arong tinta VDP je selam rep nangji la pen police atom phan than namra kelong nangji boss tu VDP atom phan ki PA kelong nangji boss tu an ridam app nangji la hang dam vek nangji la pen council atom la papi pi vek nangji athema la ke council tumta civil defense abang council tumta kam dodun arok pusi neli chini la pen neli motene de jimene la si non ningje det po ko pisi kacheplang ma arong tin sita la non phangkudong la pen kanghu phanchot kali mo phi sita jak sita ilitum FIR pula first information report lage nangli ri pen le tok sitame kopi hini che selam nangi lake ladak dage the Assam Police Act la hiyo ladak pelang ikta ho the Assam Police Act pudo Assam Police Act 2007 along Assam Police Act 2007 la along that section 47 Section 47 along lanon lapen F along. Section 47F along. Dake tok do. FIR pi download a copy along receipt chewan nangji pu. Perhan la police tum a receipt nang pidin vek nangi. A receipt mane nitum a copy long lo pu hadi police atum nang pidun vek nangi. Lapen la FIR ki pike kagos pen pepin tame telepon pen sitame email pen sitame WhatsApp pen sitame pusi dake tok do ladak neli porhidet po to accurately register all complaints brought to them to the police by a complainant or his representative in person or received by post, email or other means and take prompt follow-up action thereon after duly acknowledging the receipt of the complaint. Padaket tok do receipt complaint long lopen police dum claim serak nangji. Jorol sar ke paklar porpot lapen non isi ni lipen daga paklar dum kang tung lahen lo ile tum non kang hudo lo pulo kadi elasi itum lopen si jasme tum ornangji si pine munit atom panta cheri nai momane mana tum ke phangkudong pomat kang hu pomat heng thulam ne siksak thudari la kana lasi lason ki plan ple de dia phan ki phophe de dia phan itum nepchik pen mane police long pondet nangji lapen Indian Penal Code ateng pen itum section 96 97 98 99 itum langdam de theklong po lada lapen nili tu eta pulo police long ke pon huta photo ta tuli det nei lapen pon pe ko ta muni tu manda photo tuli det nei ado hala ki pidam huta photo tuli det nei athema bo pidam de mat police tum lo tu plot punye poisa chu en tu chom mana go lo tu plot pulo de chok che daji mane ni tum bhange na pipe de ke puturong lo te chok che daji anak amu pen ili nangkar ju kantung ke sa anak schedule
ang deng pi ke thom long la son ke tok do lo itum section dula rona teng pen village police la pen town police ke cheselam un aja Kalang. la so as section dula long ke do village police la pen town police non amat itum selam long le man Lage the count the schedule paragraph 3 a clause bang F along si rakdu la ke council to non mata police town police la pen village police selam un kero pilo sir la pen non itum ka chini nai mangala hen lo IPC section 96 along 96 97 le tum lang dam lo pute tum theklong ji IPC section 96 97 Indian Penal Code lo tum lang dam ji hala da ke tok lason lo things done in private defense nothing is an offense which is done in the exercise of the right of private defense lasinoson kang hunang lu chok pinine stranger kumane chini ni amunit ehem arlo nang lu chok lo tang te itum emet thang ka chipa jog ye phan la da hukum pialu athe hala hola so por hu itum ki tong se ko ke itum police la phan da ri tong de khede jimene di la si no pak pen da wang da thek si tok do dei da kho no pak helie pen ta me lason nangapat hiji lason do kulatang te section 97 long lang tunon right of private defense of the body and of property usipulo emethang e bank e pran itum kache protect je phan kache save je phan itum jakong nang pialo 97 lo la pen itum property la helo itum hormu hota di long le ta me ba itum motor tame gari motor bike kado kawe lahai kang hu do ko kulatang te itum phan hala bang so ahormu ki papon pe dia phantai tum phan IPC section 97 le tum puelo every person has a right subject to the restriction contained in section 99 section 99 ateng pen ko PC ki piloma hala bang ke itum claim long lu his own body ame thanga bang la pen and the body of any other person nijir po tame e pai tame e po tame e tame e mu tame hala tuma phala poson kang huwa tum ba kapre kamni tum ki pithi doji do pula kang te hala sohor ba ke tum kache protect unje phani tum that aron penang pialo chedandu tame against any offense affecting the human body itum manang thulut pune nang ablut pune de lasila sona hura situation do ko pula kang te itum IPC ateng pen section 97 ateng pen itum kache protect unje phanja ko p la pen second mangala no the property whether immovable or movable itum movable pon voime hormu tame ba pon no hormu ke lahelo movable pulate bike pipine lo gari motor hem konglong lai lo itum permanent lake pon da lasi ji kabor i la sonda do ko ka tek no pak la pen hele ke bandi long le ka thi lai lam ki do lasi la hai long antame sai nang pialo sitame la dak pathi lo nang ji pu bang tok te la heloi tum ka cheri nai la si la bang itum ining chi binang po la si la bang sopor hut itum han jakong nang pitang an bang ke itum IPC ateng pen char jak nang po section 97 nale tum ning chi binon google long ta me rinon hala dak tok jir pen nang tum thek long pu la si beneng wi aporta dolo posi ile tum tok so bang ke ile tum la ponsi kang ton populo la si Pinengwe tokso on 6 idul ingdeng haro sira trok kebra trok silong nangachi tong do nakhe hai sir jai kathar retired IAS officer nangli phan ningak long pe nang churu thulo kiwang pot lapen police act lata ituma kinang sodlo lapen IPC lata kinang sodlo Indian Penal Code lapen do thulang klengsar pu tiso alangli ke Difu Government College men lo representative lo alangli hadak Difu Government College lo election admission apu thak ki duk ki sung alam itum athe tum alam dak ke van pen itum phan ke than thu apot lang li phan tame ninga rong lo elapen aki hai dipen rong pi nang li phan tame uthot akero pilo ile tum malong pen we asolong adi ason alam tum ka che than ke van thu apot lasi adoga we don ra badum la pen korting jir pojir pi tum han anda ni uthot chu ring thilo nang li tum pineng we la bang so talk show nangli tum unan seri tha ile tum kar biya phan ke than ki mum nili tum ke lak le da son nangli tum tame lak le da tha posi nili hin penang chuning rilo lapen seri tha lapen ituma page long huri da mon da Facebook long da mignot lapen 6 idul live wa page long nangli tum da mignot da search ignon lapen aber follow budoi following hala dak nangli tum bear ignot click ignot
hadak nang litum beri glo pulo dangte nang litum longkai ta notification bang nang level po tok so dupu pulo dangte tasi litum a news abang information bang nang litum kai ta nang misun jelo lapen nang lang dun lower po tasi pineng we abang ken litum lapan sikang tonlong kado kabe nang kilang dun tum phantame ningak longpen denglo kardom Cardom.